Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. All right, well, this week we continue our series in Romans. 今週はローマ書の学びを続けていきます。And we'll be looking at Romans chapter 13. 今日はローマ書の13章です。With chapter 12 last week, we began to explore the practical part of Romans. 先週の12章ではローマ書の中の実践的な部分の始まりでした。And we saw that the Christian way of life is a lifestyle generated by worship and thanks. クリスチャンの生き方は神を礼拝し感謝することで形成されるライフスタイルです。We also learned that Christians do not let the expectations of human society and culture determine their actions. またクリスチャンは人間社会や文化が期待することで行動を決めることがないことを学びました。This is what Paul meant when he said, "Do not conform to the pattern of the world." これはこの世と調子を合わせてはいけませんとパウロが言っていることを意味しています。Instead, as Christians, the Holy Spirit inspires our actions so that we can live in a way that pleases God. その代わりにクリスチャンには私たちが神様に喜ばれて生きられるように聖霊が私たちの行動に働きます。This is what Paul meant when he talked about transformation by the renewal of our minds. これはパウロが私たちの心を一新することで変わることについて語っていることを意味します。Now in chapter 13, Paul gets very specific. そして13章ではパウロはとても具体的なことを説明しています。The church in Rome was living in difficult times. ローマにある教会は、困難な中で生きていました。In fact, when Paul wrote this letter, there was a political crisis in the city of Rome. 実際にパウロがこの手紙を書いたときはローマ市に政治的な崩壊がありました。The tax collectors had gotten out of hand. 酒税人たちは手に負えなくなっていました。And taxes were so high that the entire city of Rome was on the edge of rebellion. 税金はとても高く、ローマの都市全体で今にも反乱が起きそうでした。What would you do as a Christian in those circumstances? このような状況の中にあって、クリスチャンである皆さんはどのように行動しますか？ Would you rebel and fight against the unjust tax system? 皆さんは不正な税金制度に対し反抗し抗議をしますか？ Or would you just put up with the government? それとも政府のやり方にそのまま従いますか？ This brings up a really complicated issue. このことはとても難しい問題です。How should Christians relate to the government? クリスチャンはどのように政府と関係を持っていけばいいのでしょう？ If we're not supposed to conform to the pattern of the world, maybe we don't have to listen to the government, right? 私たちが世の中と調子を合わせるべきでないならば、多分私たちは政府の言うことを聞く必要がないのでは。Paul anticipates that some might interpret his words in this direction. パウロはこのように言葉が解釈されることを前もって考慮しています。So chapter 13 explains in concrete terms how Paul views Christian non-conformity. だから13章でクリスチャンはこのように調子を合わせるのではないという見解を具体的に説明しているのです。In the first 7 verses of chapter 13, Paul shows us that non-conformity is not rebellion. 13章の最初の7節の中でパウロは世の中に調子を合わせないことは反逆でないことを説明しています。Rather, it is engagement with our community. むしろ自分たちのコミュニティに関わりを持つことを表しています。Far from rebellion, Paul calls upon Christians in Rome to submit to the government. 逆に反逆するのではなく、パウロはローマにいるクリスチャンに政府に従うよう呼びかけています。Just look at verse 1. 一節を見てみましょう。Let everyone be subject to the governing authorities, for there is no authority except that which God has established. 一人は皆上に立つ権威に従うべきです。神によらない権威はなく、存在している権威はすべて神によって立てられたものです。Paul goes on to say that because God has established the authorities, those who rebel against them are really rebelling against God. パウロは神が立てられたので権威に逆らっている人は神の定めに背いていると続けていっ
っています。And he says that God uses the government to punish evil people and to reward good people. そしてパウロは神様は悪い人に罰を与え、良い人に報酬を与えるために政府を使うと言っています。So, as a matter of conscience, people should obey the government. だから良心のある者は政府に従うべきということです。Finally, in verse 7, Paul gets to his real point. そして7節で彼の言わんとしていることを述べています。Give to everyone what you owe them. If you owe taxes, pay taxes. If revenue, then revenue. If respect, then respect. If honor, then honor. あなた方は誰でも義務を果たしなさい。貢ぎを納めなければならない人には貢ぎを納め、税を納めなければならない人には税を納め、恐れなければならない人を恐れ、敬わなければならない人を敬いなさい。Is there anyone here who likes to pay taxes? この中で税金を払うことが好きな人はいますか？ Go ahead and raise your hand if you're one of 手を挙げて those. ください。Wilma, really, Tom? Wow, I was not expecting that. Well, if you do, Thomas and Wilma, go ahead and talk to Takeshi-san back there. He works at the tax division of the city office. ウィルマさんとトーマス、どうぞたけしさんと話してください。たけしさんは市の納税課で働いているので、I'll bet he can help you out. 皆さんのことを助けられると思います。My home country, America, actually was formed by a bunch of people who didn't want to pay taxes anymore. 私の母国アメリカでは多くの人がこれ以上税金を払いたくないと感じています。Thomas's country, England, they kept taxing us. トーマスの出身のイギリスは私たちのアメリカに税金を払わせました。So we started a revolutionary war. そして、私たちは革命の戦争を起こしました。By the way, Thomas, we won. その独立戦争ではトーマス、申し訳ないけど勝ちました。Touché. The city of Rome was very close to the same situation when Paul wrote. パウロがこの書簡を書いたとき、ローマもとても似たような状況にありました。Yet he very strongly commands the Roman Christians to pay their taxes. でもパウロはローマのクリスチャンたちに税金を払うように強く命令しました。So many theologians have really struggled with Paul's teaching in this passage. 多くの神学者たちはパウロのこの聖書の箇所の教えにとても困惑しました。He says that the government is God's agent to do justice. パウロは政府は正しいことをする神様の代理であると言っています。But, what about Hitler? ではヒトラーはどうでしょうか？ Certainly, Hitler was not God's agent to do justice. 明らかにヒトラーは正しいことをする神様の代理人ではありませんでした。For many of you from Africa, you've had direct experience with governments that are not just, right? アフリカから起きた多くの人たちは実際に不正のある政府を経験している方もいる かもしれません。What about that? それはどうでしょう？ What about governments that imprison Christians? クリスチャンを投獄する政府はどうでしょう？ What about governments that torture Christians and try to get them to renounce their faith? クリスチャン信仰を放棄するようクリスチャンに拷問をかける政府はどうでしょう？ Are these governments really God's agents? これらの政府は本当に神様の代理なのでしょうか？ Ironically, when Paul wrote Romans, Nero was the emperor of Rome. 皮肉なことにパウロがローマ書を書いたとき、ネロがローマ皇帝でした。A few years after Paul wrote, Nero persecuted and executed thousands of Christians. パウロがローマ書を書いた何年か後にネロは何千ものクリスチャンを迫害し処刑しました。And Paul himself was executed by Nero in AD 63. パウロ自身も紀元63年にネロによって処刑されました。Besides this, the New Testament is clear that when rulers ask us to disobey God, we must disobey their commands and obey God. これに伴って新約聖書では支配者が神様を背くように言ったとき、私たちは彼らの命令に背き、神様に従うということを明確にしています。We see an example of this in the book of Acts. このことを使徒行伝の中に見ることができます。The Jewish leaders commanded Peter and John to stop preaching about Jesus.
ユダヤ人のリーダーはペテロとヨハネにイエス様について説教することをやめるように命令しました。But look at their response in Acts chapter 4 verses 19 through 20. これらに対する応答は使徒行伝4章19節20節に見ることができます。But Peter and John answered them, Whether it is right in the sight of God to listen to you rather than to God, you must judge. For we cannot but speak of what we have seen and heard. ペテロとヨハネは彼らに答えて言った。神に聞き従うよりあなた方に聞き従う方が神の前に正しいかどうか判断してください。私たちは自分の見たこと、また聞いたことを話さないわけにはいきません。So we are supposed to obey our governments, but there are limits. 私たちは政府に従うべきですが、それには限界があります。Paul certainly did not want Christians to fail to oppose injustice when it was in their power to do so. パウロは政府が彼らの権力でそれを推し進めようとするとき、クリスチャンはその不正に反対することをやめないでほしいと願っていました。And he certainly didn't mean to say that all rulers are good. そしてパウロはすべての支配者が正しいということを意味しているのではありませんでした。What is the point then? ではパウロの言いたいことは何でしょう？ His point is that do not be conformed to the world does not mean reject society. パウロの言いたいことはこの世と調子を合わせてはいけませんということはこの社会を拒否することを意味するのではないということです。It's quite the opposite. 全く反対です。God wanted the Roman Christians to be good Romans. 神様はローマのクリスチャンが良いローマ市民になることを願っています。And he wants Japanese Christians to be good Japanese citizens. そして神様は日本人のクリスチャンは良い日本国民になることを願っています。In saying this, Paul's main concern is the spread of the gospel. このことからパウロの最も伝えようとしていることは福音を述べ伝えるということです。He doesn't want the Roman Christians to completely reject Roman values and culture. パウロはローマのクリスチャンたちがローマの道徳や法律を完全に否定することを望んではいないのです。Doing so would just make it hard for their neighbors to hear the gospel. そうしてしまったら周りの人たちが福音に耳を傾けなくなってしまいます。And it would expose the young church to the dangers of persecution unnecessarily. まだ歴史の薄い教会は必要のない迫害の危機にさらされることになるかもしれません。Instead, Paul wants the church to be fully engaged with Roman society. そうではなく、パウロは教会がローマ社会に結びつくことを願っていました。And he even expects them to be willing to accept some injustice for this purpose. また、パウロはこの目的のためにクリスチャンたちが喜んで不正に耐えることさえ望んでいます。In this way, the Christians in Rome will be able to reach their non-Christian neighbors. このようにすることでローマにいるクリスチャンは彼らの周りにいるクリスチャンでない人たちに伝道することができるのです。But at the same time, the church must be different. また同時に教会は違うものでなければなりません。This difference is seen in the contrast between two words. この違うということは2つの言葉を比べることでわかります。In verse 5, Paul bases submission to authorities on conscience. 5節の中でパウロは良心に従うことも語っています。But the Christian life is not based on the principle of conscience. しかしクリスチャン生活は良心良い心ですよを元にはしていません。Rather, it is based on the principle of love. むしろクリスチャン生活とは愛を元にしています。Paul explains this in verses 8, 9, and 10. パウロはこのことを8節、9節、10節の中で説明しています。But verse 10 summarizes his point nicely. そして10節の中ではこのことを分かりやすくまとめています。Love does no harm to a neighbor. Therefore, love is the fulfillment of the law. 愛は隣人に対して害を与えません。それゆえ愛は律法を全うします。For the Romans, honor was everything. ローマの人たちにとって名誉はすべてでした。Being a good citizen and doing one's duty were more important than life. 彼らにとっては良い市民になり、その人の義務を果たすことは命より重要でした。Roman soldiers would gladly die rather than lose their honor. ローマの人たちは彼らの名誉を失うぐらいなら喜んで死にました。So paying taxes and obeying rulers fit with these values. だから税金をきちんと払うこと、支配者に従うことは彼らの価値観に合っているのです。And Paul agrees to a degree.
パウロはある程度このことに賛成しています。The motivation of being a good citizen and maintaining honor in society should be part of our mindsets as Christians. 良い市民になる意欲と社会の名誉を守ることはクリスチャンとして心の中に持っておくべきことです。But as Christians, we have a deeper motivation than simply conscience and honor. しかしクリスチャンである私たちは良心と名誉よりももっと深いモチベーションを持ちます。How many here do dishes at home? この中で家でお皿洗いをする人は何人ぐらいいますか？ My hand's way up there. I do dishes a lot. I'm a pro at dishes, actually. Very good at it. 私は皿洗いを So, たくさんします。 how many out there really enjoy doing dishes? 皿洗いを心から楽しんでいる人は何人ぐらいいますか？手を挙げてください。 You do? Wow. So there are two people. Really? Well, I knew. Sorry, I did not know that you enjoy dishes. I knew that Freda did, though. Freda, could you? How do you feel about お dishes? 皿洗いにはどのように感じますか？ I like cleaning them, seeing them clean and shiny. So it's the satisfaction of nice shiny dishes. きれいになったお皿にすごい満足します。 I'm embarrassed. I can't remember your name. My name is Ewan. Yeah. So first, let me clarify that I don't do dishes so much, and that's probably the reason why I still enjoy doing it. And So secondly, I'm kind of upset with the idea of getting things tidy. That's my personality. Yeah. そんなにお皿洗いをしないので Wow. 楽しむことができます。 Ewan and Freda. If you guys have dishes at your home, please call these two. They want to do your も dishes. しお皿洗い必要でしたらこの2人を家に呼んでやってもらってください。 We all do dishes. 私たち全員はお皿洗いをします。 But Freda and Ewan, they have a different motivation than the rest of us, right? フレダとイエンさんは私たちはちょっと違うモチベーションを持っています。 I'm sorry, Ewan. I only got this for Freda because I knew about her. I'll get you something next week. So these two, they love doing dishes. この2人はお皿を洗うのが大好きです。 We all just do them because we're supposed to, right? 残りの私たちはやらなきゃいけないからやってるんですよね。 This is how Paul sees Christian non-conformity. これがパウロがクリスチャンはこの世と調子を合わせてはいけませんということの理解の仕方です。 Sometimes Christian non-conformity means that we act very differently than our non-Christian neighbors. クリスチャンがこの世と調子を合わせないということは私たちが周りのクリスチャンでない人たちと違う行動をするということです。 But very often we do the same things that the best of our neighbors do. しかし、多くの場合私たちは近隣の人たちがする、ことと、同じことをします。 Yet we are different than them, not because of what we do, but because of why we do it. でも私たちは、彼らとは違っています。その違いは私たちがすることではなく、なぜ私たちがそのことをするかということです。 The inner motivation of Christian behavior is not conscience, duty, or honor. It is love. クリスチャンの行動の元になる心の内側の動機は良心、義務や名誉のためではありません。それは愛から来るものです。 Paul has taken this idea directly from the Sermon on the Mount. パウロはこの考えを三条の水訓から直接引用しています。 So the foundation of love in Christian behavior is very important because it comes from Jesus himself. クリスチャンの行動は愛が基礎となっていることはとても重要なことです。なぜならばそれはイエス様自身から来るからです。 Love also binds Jews and Gentiles together as one people of God. 愛はユダヤ人と異邦人を神の民として一つにします。 This is because through love we fulfill the law. これは愛を通して私たちが律法を成就するからです。 So we should fit into society as much as possible simply because we love our neighbors. だから私たちはできるだけ社会に馴染むべきです。なぜならば私たちは自分たちの周りの人たちを愛しているからです。 And because we love them, we want them to have the same wonderful experience of knowing Jesus that we all have had.
私たちは彼らを愛しているがゆえに、私たちが経験したイエス様を知るという素晴らしい同じ経験を彼らができることを望んでいます。So far, we have seen that Christian nonconformity is not about rebellion against the government. ここまで私たちが見てきたクリスチャンが世に調子を合わせないということは、政府に対して抵抗することではありません。And we've seen that Christian nonconformity has much to do with the inner values and inner motivations of our actions as Christians. 私たちがこの世と調子を合わせないということは、私たちのクリスチャンとしての内側から出る行動に関係があることを見てきました。In the last part of chapter 13, we come to understand that Christian nonconformity also has to do with our perception of time. 13章の最後の部分でクリスチャンがこの世と調子を合わせないことには時が関係していることを理解します。Verse 11 begins with the words, "And do this, understanding the present time." 11節は、あなた方は今がどのような時か知っているのですから、このように行いなさいという言葉で始まっています。Did you know that time really affects our behavior? 皆さんは時というものが私たちの行動に大きな影響を与えることをご存知でしたか？ Once a week, I teach a course at Central Bible College in Tokyo. 週に一度私は東京にある中央聖書神学校で教えています。Somehow, this trimester, I entered my class on the wrong day in my calendar. どういうわけかこの3ヶ月間、私のカレンダーに間違った日付にクラスが入っていました。I marked it as a Tuesday class. 私は火曜日のクラスにマークをつけましたが、But it's really a Wednesday class. 本当は水曜日のクラスでした。So I went to Tokyo on the wrong day. そのため私は間違った曜日に東京に行きました。I went into the office and I asked the office staff which classroom I would be using. 事務所に行って事務所の人に私はどの教室を使いますかと尋ねました。They kind of looked at me funny, but I didn't think anything of it. で事務所の人たちはちょっと変な顔をして私のことを見ましたけども、あんまり気にしてませんでした。So people so often look at me funny in Japan that I just don't do anything about it anymore. It's normal. 日本では私のことを不思議そうに見る人が結構いるので、あんまり気にもしてませんでした。And no one said, Dr. Carter, you're here on the wrong day. 誰もカーター先生、今日間違えてますよと言ってくれませんでした。When I got to the classroom, I realized my mistake. で、教室に行ってみて、自分が間違えたんだということに気づきました。But fortunately, no one was in the classroom. でもラッキーなことに誰もクラスにいませんでした。However, everyone eating in the cafeteria, they had seen me come in. それでも食堂でご飯を食べている人たちが私を見てみんなが手招きします。And the office staff, they knew I was there. その時に事務所の人がまだ私が学校にいたことに気づきました。So I felt, just a little embarrassed. 本当にちょっと私はもう恥ずかしかったの。And I didn't want to leave right away. ちょっと恥ずかしかったのですぐに学校を出たくはなかったのです。So I spent a few hours studying in the library and looking at books. だから何時間か図書館で勉強して本を見ていました。I meant to be here. そうすれば、もう私はここに来るべきに来たっていう感じがするからです。That way no one would know that I had made a stupid mistake. そうすれば誰も私が間違えたことに気づかないと思ったのです。So I'm glad that it's a secret. だからこれで秘密にできると思っていました。But isn't it amazing how a simple mistake in timing affected my behavior? でも、私の行動のちょっとしたタイミングのズレで、ちょっとみんなに気づかれてしまいました。Had I been there on the right day, I would have lectured instead of hiding in the library. もし私が正しい曜日に進学校に行っていたら、私は図書館に隠れることはなく授業をしていたと思います。At the end of chapter 13, Paul appeals to the Romans to recognize the time. 13章の終わりでパウロは時ということを認識するようローマの人たちにアピールしています。And he wants them to act in a way that fits their moment in history. そしてパウロは彼らに歴史的瞬間に合う行動を取ることを求めています。Paul gets very specific about this in verses 12 and 13. パウロは12節13節でこれについてとても詳細に書いています。 The night is nearly over. The day is almost here. So let us put aside the deeds of darkness and put on the armor of light. Let us behave decently as in the daytime, not in carousing and drunkenness, not in sexual immorality and debauchery, not in dissension and jealousy.
夜は更けて昼が近づきました。ですから私たちは闇の技を打ち捨てて光の武具をつけようではありませんか。友好、酩酊、淫乱、公職、争い、妬みの生活ではなく、昼間らしい正しい生き方をしようではありませんか。Time is at the center of Paul's theology. 時はパウロの神学の中心にあります。Jesus' death and resurrection has divided history into two parts, before and after. イエス様の死と復活は歴史を前と後ろの2つの部分に分けます。On this side of the cross, the world has changed. 十字架のこちら側では世界は変わります。The power of evil in the world no longer has the upper hand. 世の中の悪の力はもはや優勢ではありません。Rather, evil is in retreat. むしろ悪は退いています。And God's rule, His kingdom, is spreading in the world. そして神の支配、神の王国は世に広がっています。And there is a day coming when evil will be completely destroyed, the day when Jesus returns. そしてイエス様の再臨の日が来たとき、悪は完全に滅ぼされます。This is what Paul means when he says, the night is almost over. これはパウロが夜は更けてと言っているのを意味しています。In Roman culture, the night was also seen as a time when morality was relaxed. ローマの文化の中で夜は道徳的な感覚が鈍る時として理解されていました。And things that were not permitted in the day could be done under the cover of darkness. 日中だったら許されないことが暗闇に覆われた中で行われていました。But because Christians recognize the time, we do not conform to this standard. しかしクリスチャンは時を認識するので、私たちはこの基準に合わせることはありません。We act in a way that fits the daytime, not the nighttime. 私たちは夜の時間帯ではなく昼の時間帯に合う行動をします。In other words, because we expect Jesus to return at any moment, we live differently than non-Christians. 言い換えれば私たちはいつでもイエス様が戻ってこられるのを待ち望んでいるので、私たちはクリスチャンでない人たちと違う生き方をします。For the Roman Christians, this means that they must not behave as their neighbors do. ローマにいるクリスチャンは近隣の人がするような振る舞いをするべきではないことを意味します。When it comes to moral conduct, they must not conform to the pattern of the world. 貧困について考えるとき、彼らは世の中のパターンに調子を合わせるべきではありません。Rather, the transforming power of the Holy Spirit allows them to live in a way that fits the new moment in history. むしろ聖霊の変えることができる力は歴史的に新しくなる瞬間に見合うよう彼らが生きることができるようにしてくださいます。This is the moment that the cross, resurrection, and expected return of Jesus has created. これは十字架、よみがえり、そして創造主イエスの再臨を期待する瞬間です。Today, Paul has applied Christian nonconformity to real life. 今日パウロはクリスチャンはこの世の中の生活に調子を合わせないようにすることに注目しました。First, nonconformity does not mean retreat. はじめにこのように調子を合わせないということは逃げるという意味ではありません。God has called us as Christians to fully engage as good citizens in Japan and wherever else God may plant us. 神様は私たちクリスチャンが良い市民として日本またはその他どこでも神様が導いたところにおいて全力で関与していくよう私たちを召されているのです。Second, even though we may do the same things as our neighbors, our motivation is different. 2つ目に私たちが近隣の人たちとたくさん同じことをするにしてもそのことをする私たちの動機は違っています。The Christian life is motivated by love. クリスチャン生活は愛によって動かされています。And finally, Christians do live differently than many non-Christians. そして最後にクリスチャンは多くのクリスチャンでない人たちと違う生き方をします。This is because we realize the time in which we live. それは私たちが時ということを認識しているからです。We live at the break of day. 私たちは夜明けに生きています。Evil is on the edge of defeat, and Christ will return soon. 悪は敗北の淵にいてキリストはすぐに戻ってこられるからです。So our actions must fit this time. だから私たちの行動はこの時に合わせなければなりません。We as Christians are called to live holy and pure lives.
私たちクリスチャンは清く潔白な人生を生きるよう召されているのです。Maybe there's someone here today who has been living life motivated by honor and conscience alone. もしかしたらこの中に名誉と良心だけが動機となって生きている人がいるかもしれません。Maybe you found that kind of life unsatisfying. もしかしたらそのような生き方に満足をしていない方がいるかもしれません。If you're interested in experiencing life motivated by love, talk to me or one of the deacons after church. もし愛が動機となって生きる人生に興味のある方がいらしたら、礼拝後にクリス先生または教会の役員に話してください。You can experience that today by becoming a Christian. クリスチャンになることで今日からそのことを経験することができます。As we worship, I would like we who are Christians to respond to this message. 賛美のうちにクリスチャンである方々は今日のメッセージに応答していきましょう。Let's ask God to help us fully engage with our neighbors here in Japan so that we can show them God's love. 日本にいる私たちの周りの人たちと十分な関わりを持っていくことができるように、そうすることで私たちが神様の愛を表すことができるよう祈っていきましょう。Worship team.